Ready. Chwng tini Tipra Mothani udduge Kamalpur 45 ebong district committee ni torof hoite, block committee ebong district committee ni torof hoite chwng tini Srirampuro kaisa nukhungo phai sokphaikha, Gojendra Debbarma miya sarigo dibor jorao bini nok khamwi thangkha, current ni madhyome nangwi nok kham thangkha, chwng tini naina phaikha. Chwng Tipra Mothani udduge phai nai phaikha je tini orok bini kaisa document kwrwikha, bini je nogo rang puisa tongmani aborokbo kham thangbaikha, je roni document kwrwikha kham thangbaikha joto, bini boi rok wngthu ri chum jotono khambaikha. Hingkhe chwng Tipra Mothani hoite osno chwng bono sana muchungo, media ni madhyome bo chwng je mansak Tipra Mothani udduge chwng bono bo nukhungo chwng chubachu khlainai. Ebong chwng ja facility tongmani government hoite ADC government wngthu, ADC government hoite phano ebong chini Mothani udduge chwng bono koi din ni bisingo no boroni je chamung nangmung kisa osubida wngkha chwng borok kisa misa chwng jeni chuktwi chini je chukman jotoi chwng borno sahajyo khainai, media ni madhyome chwng abo focus khaina muchungo. Hambai.